Vittisrujakitsoqqulautissaaangila kommuneqarsernersuur 54 milliooninik akiliinerisaternissaanut uanni sulisunik taamatut soraasti nissa illil isimaqarputik kommuneqarsernersuur aningaasan aqutsinerluurnun pissitialu taama soraastitersu sooruna tasnaluneqangitsulut kommuneqarsernersuur ukiorli immikkut sakkortusakkami nakkutiineqalernikua aningaastui nissimaffia ilungersunartami nissimammat tassisimaqangial 54 millioonat uku sumillan arlan attuumassiterart ukua isimaqarpunga kommunip aningaastui nissimaffia taanna qissimeqqaartariaqaripput aamna alakkersuusut sinnerlui kommunip aningaasaqarneranut nassuiaasoqarnissaanik suli utaqqivugut taanna kommunalbestyrelse oqaaseqaarnissaanut utaqqiorput aammalu mantikilluu suli nassuiaataasunik aningaasanut inissimaffiup ullumikku inissimanera pilluu nassuiaatin sunnaalakkersuusin tiguusaqarnikuungila asi kemnat naarup naalakkersuusu oqaasian illeqanoqaasqarsinnaaf oqaatigerusuppaa uut missingersuusiorta aallartippuut 2015 nimut aamma tassani missingersuut tungaviusut ataasingorm kommunalbestyrelse ilaasortaan saqqummiunneqarma tattakuvarput 57 milliooninik 2015 nimi amigartuussuugut viitusqujaukitsup 20. august 54 milliooninik ilangaafiisimangitsuunitigut taava soqarsitissangikkaluarput vittu iltaman pillu qanoqaassaqar tasaayun oqaatiivaa taamaat soqarsitissimanaviangikkaluar 54 million taaku persmangissuttuugutsi taanna qularaara tassami kommunip namminerluni ilassutit aningaasiliisuttai qiviarutsigit taavalu ukiormannaanna amigartorutai katilluit 150 millionit missaani aningaasartalinnik immikku ittumik aningaasiliisteqaqqitariaqarnikuupput taamaattumi taannarpia qiviaraanni kukkunersiuisullu uparuartuuttaat sumik peqqutеқарнерс paassariaqarpar taannalu kommunimi nassuiaatiinissaa qilanaraluar asikimnat naarup ilin am apeqqitiissaraa taskukkunersiuissut oqaatiinikuaat aningaasaqarnersi kuttukatsimi inississimas am tan peqqitaasinnaangit innivittaam amerlisiissoqarsinnissaan 2013 pineqarpoq kukkunersius kingum qiviartik naatsorsuutit oqaaseqarfiivaat suliarivarput marlungormat kommunalbestyrelsimi qujaukitsup aamma 14 eqqartorpaa uut 2015 nimut missingersuut suliaraluit aallartinnitsinni takusinnaavarput 57 milliooninik amigartoortussangorpugut taakkunanga qujaukitsup 54 millionit tigunikuai aggustyvian taama pissusivius taamapput tasoqaatiisinnaavat uku naalakkersuus pisuustiivaa taamat inifamaalfiarsoqarsileras oqaaserpisuussut atungilaa akisussaafiivaat naalakkersuisut 20. august ukiormanna 15 nimut 54 milliooninik ilangaafiiniarmatigut akiliutieriikkat taqaavatsigut tassa apeqitissaakkingilla vitsusqujakitsoq akisussaaftaantigivi akisussaafik uanga annertuutigummiwara uani apeqqutaau kommuneqarsernersuup kommunalbestyrelsiata kommunip aningaasaqarnera pilluuqanu naalakkersuusin nassuiaateqassanersut aammalu ukua kukkunersiuinikkut uporuartuutigineqarta aningaastigulla annertuumi inississimanerlunnerup qaangerniarnerani nakkutigineqarnerminni suut qaangerniarnera taanna utaqqimaarpaa taanna pereerpat naalakkersuisin soorunami aama qisuariaateqarfiissuarp taanna sakkortuumi ullumikkut aningaasani inissimanerannut ernumassuteqarat tastakisinnaawa oqallisingaatiarsinnaaluarti sikisiaqoyanaaruissuaq maang аллерсиннаас